Ako po, Kapa. si Kyle, Kay. Lirica, Ika. Faith, Pet. Yala. Yala, Lela. nakatira Sila. sa Ugong, Ugong. Pasig. Pasig. City. Ako po Ako po. ay Ay. 2 2. years old. Saot. May kasabihan Sibaan. po tayo, Po tayo. ang batang Tata. makulit, Kilit. pinapalo Solo. sa Sampal. sa puwet. Pets. Thank you. City. Ay, galing O, yung ano na, talent. Talent kasi yung Talent, sasayaw. Zumba. Zumba muna. Kita. Di pa nga, tapos susumba ka pa. O, dali. O, yan. Gentleman. Gentleman naman. Kaway na kaway. Kaway na, bye-bye. Dito tumingin. Yan. Yan.